Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой. Герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву «Путь» телеканалехь къахьоьгуш волу къона бохаме радиожурналист Арипханов Адам. Адам, марша вогӀийла хьо. Дела маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхича хан карийна программе дакъалаца варна. Дела реза, сан Дела реза, шуна а хилла хьо кхайкхарна, ас бечу белхан хьаьжна сагаттарна, Дела реза хила шу. Ларам сан нисделла, Адам, программе хьо кхайкхар. ХӀора шарахь хӀокху хӀутазур баттахь юьххьехь эр ду-кх вай, билгалдоккхуш ду-кх радио белхалойн корматаллин де. Адам, хьо къона велахь, дика вевзаш ву-кх радио ладогӀархошна, эр ду-кх вай, хьан цӀе дика евзаш ю-кх вай махкахошна. Цундела тахана хьо царна дӀагайта а лиъна-кх тхуна. Дела реза хила. Суна билгалдаккха лаьа, хьуна, хьан нийсархошна, шу бераллин шераш, эр ду-кх вай, атта даьхкина дацара-кх, Адам. ХӀинца тхо шу дай-наной, хьан дай-наной, сан нийсархой бу-кх. Шу кхио гӀерташ, шуна рицкъ даккха гӀерташ, чохь а меттиг лохуш, иштта дӀа а йихира-кх и хенаш. Соьга хетачу шуьга дешайчи, школа чекхъяьккхайчи доккха хӀума дара. Делахь дай-наной хьуьнар хилира-кх шуьга кхидӀа а дешийта, Адам, лакхарчу учебный заведенешка шу дахайта, шайн дахаран некъ шуьга харжийта. Адам, сан хаттар кхоллало хьуна. ХӀун бахьана дара ахь журналистика харжар? Хьуна бевзаш барий радиожурналисташ? Дела реза хила, Макка, Дела реза хила кхайкхарна, Дала лерам бойла, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Далла Ӏама алара хьан къамелехь билгал ма-даккхара, тӀемаш дӀадовла хенаш яра уьш, шолгӀа тӀом дӀабаьлла хан яра-кх иза. Луьра хан яра иза, ирча сурт дара хьагуш дерг. Тхо массо а вай нохчийн къоман юкъе вай бахархой санна, цхьацца нах пана махка дӀасаихира вай, тӀом баьлла, тӀом баьлла аьлла. Ша водар гӀалгӀай махка вахара, водар дозанал арахьа велира, иштта цхьацца агӀонаш лохуш. ТӀаккха тхан да-нана, кхиниш санна, делахь вай Ӏийча гӀуллакх дац цхьана, берашна цхьаъ хила мега аьлла, тхан дас-нанас цхьаьна вовшах тохна, гӀалгӀай махка дехьа довла деза вай аьлла, иштта луьра тӀам хан йола ма еллехьа цара. ГӀалгӀай махка дехьа дехира тхо, дехьа дахча цигахьа цхьа. Вай ма хаьара, дуьххьара дехьа ваьлчи, чӀогӀа цхьа бакъдерг бакъ хила деза, тӀе хаза а лецира, лерам а бира. Делахь а атта дацара кхин дуьххьара денош, дуьххьара шераш гуттар а чӀогӀа хала дара, хӀунда аьлча тхо цхьа мелла а гергарчу нахе буьйсанаш йохуш, цхьа шо герга хан яьккхира оха, хӀетахь тхойшинна гергарчу нахе. ТӀаккха со а, сан ваша а, йиша а, кхоъ ду тхо доьзалехь. ТӀаккха тхан гергарчу нахе охьа а ваьхкина, тхан да-нана цӀа нисделира даьхни хӀума хьая юхадаха деза шайша аьлла. И шиъ юхадаханчул тӀаьхьа цигахь хаза несан чу етташ, чӀогӀа тӀеман ирча сурт генаделира гуттар а чӀогӀа. ТӀаккха делахь хала а атта, хьадар нисделира, тӀаьхьадеира и шиъ, кхоъ и дӀадиг тӀаьхьадеира. ТӀаьхьадаьхкича делахь цхьа нехан чохь Ӏийна, гергарчу нехан чохь Ӏийна, хала ду со, къаьстина хала ду нехан чохь Ӏер аьлла. ТӀаккха вай ма хаьара цхьа дуккха а гӀалгӀай махкашкахь цхьа гатана гӀала яра-кх, палаточный городок эр ду-кх вай. ТӀаккха Спутника, Эллин-городок, тайп-тайпана яра уьш дуккха а. Делахь цига дехьа довла деза вай аьлла, иштта цхьа гатана гӀала дехьа довлар нисделира тхан. Адам, шу цӀахь школе дахана дарий бераш? Со кхоалгӀачу классе волуш вара хетахь. Цигахь хьалхарчу классехь а бат еший бен со нохчийн маттахь кхин хаа ца хаьара. ТӀаккха со уже цига дӀаваханчул тӀаьхьа, гатана гӀала дехьа ваьллачул тӀаьхьа пхоьалгӀачу классе валар нисделира со. Жим-жим, жим-жим доьшуш первый, кхоалгӀа, йоьалгӀа класс цигахь чекхъяьккхи ас хала атта, хӀума а дийчи, тӀаккха палаточный, гатана гӀала дешар шатайпа дара. ТӀаккха хӀинца санна аттонаш бацара, хӀинца санна хьелаш дацара, массо а чӀагӀо деша, Ӏамо, хьаэцаш, жайна хиларца, мужалт хиларца. ТӀаккха цигахь пхоьалгӀа класс чекхъяккха волалуш хенахь, дуьххьара дӀадахчи, цигахь ма карара цхьа газ яц, свет дац, цхьа Ӏуьллу дацара цигахь, чӀогӀа шийла яра, цигахь дечиг дагош хуьлура тхо. Оцу четарш чохь? Оцу четарш чохь Ӏаш хуьлура тхо, дечиг дагош, иштта тхан да-нана даимна дечиг дагош Ӏаш хуьлура, йовхо латто хезча чохь. Дела хьуна хастам бу-кх, нохчийн халкъ оцу тӀеман багара хьадаьлла. ХӀун бахьана дара ахь журналистика харжар? Журналистика билгалдаккха ма деза, Адам, даккхий рицкъанаш дац, вай даккхий алапаш дац, цхьа дуьненан бахам бан меттиг яц кхара. Делахь, Макка, даимна цигара хьадаьхка пхоьалгӀачу классе ваьлча, нана даимна цхьа гатана гӀалахь цхьа иштта хьелаш, аьттонаш бацара, хьехархой дукха а бацара, тӀеман хан яра, хала хан яра иза. Цхьа гӀеххьа дешчи доккха хӀума хеташ, тоьар дара, и хӀоккхул дешчи олуш, тӀаккха да-нана даимна деша деза, деша ца дезахь, деша ца дезахь, иштта лелар ду шу, когаш декъош, даимна дуьйцура тхо, иштта деша деза шуна, деша ца дезахь, хӀара хир ду шуна, важа хир ду шуна. Цхьа хала болх нисбелчи, хӀара хала болх беш Ӏийр ву хьо даимна, деша ца дезахь, иштта деша деза олура даимна. Делахь деша дезара тӀаккха со. ЯлхолгӀачу классе хьавеа со. Ишколе сехьа, Нохчийчу тӀом мелла а лахбелла, сехьа девлира тхо. Сехьа девллачул тӀаьхьа со ялхолчу классе деша дӀахӀоттийчул тӀаьхьа аса диъ шарахь герга нохчийн мотт Ӏамийна бац. Аса цу юкъе вообще диъ шарахь со нохчийн мотт Ӏамийна вац, суна еша хаьара суна хала атта тасалуш, а потом элпаш девзара суна, делахь а шера дӀаеша ца хаьара суна. Вай цӀа даьхкича, тӀаккха школашкахь хьоьхуш нохчийн мотт бара дакъа? Бара, бара, сигахь Ӏама ца бинера нохчийн мотт. Делахь а, бакъ ду, цхьа сайн хӀун ду ца хаьа, цхьа марзо кхоллира, оха доьзалехь даимна а буьйцура нохчийн мотт. Оьрсийн мотт оха буьйцуш бац, даимна а доьзалехь нохчийн мотт буьйцуш бара оха. ТӀаккха къамел деш хенахь, хӀинца цхьа бутт, ши бутт бели ас школахь цӀа а веана, деша хӀоьттина ялхолчу классехь. Делахь а сайн нийсархоша, сайца доьшуш болчара хӀума тӀаьхьа ца вуьйш, тӀаьхьа кхиий со массарна а. ТӀаккха Дела адам иштта нохчийн мотт говза буьйцуш хилча, хаза буьйцуш хилча уже, тӀаккха массарна тайнера-кх аса нохчийн мотт буьйцуш хенахь, Дела адам иштта. Вай цхьаьнакхетар даздарш хила вайна ма хаьара, тӀаккха и со ма хиларца, кхин хиларца, цхьацца тайп-тайпана нохчийн меттан де хиларца, даздарш дӀакхехьа дезара вай школехь а, иштта хьалха ваьккхина, ведущий вара. Цара леррина мероприятеш дӀа ма хьо? Школашка дӀахьош хӀора мероприятеш, массо а меттехь, тӀаккха тӀаьхьара горгалли тухуш хан елахь а, дуьххьара горгалли тухуш хан, массо а хенахь мероприятеш дӀахьош, и 11 шо ас дӀадахьийна цигахь. Со дешна валлалц массо а мероприяти ас дӀаяьхьна цигахь. ТӀаккха Дела да адам чӀогӀа иштта нохчийн мотт безаш хилча, иштта журналистика хӀума ца деза, ца деза олуш цига даима. Аз журналистика хӀума къаьстина хӀума дацара, делахь нохчийн мотт хууш хилча, суна хӀун хета. Хьайн корматалла ю, хьайн хууш долу хӀума. Нохчи балахь, нохчи хаьа хьуна, ингалс мотт балахь, ингалс мотт хаьа хьуна. Хьайна хуучу агӀонаш яц, и хьалацар гӀолехь хета суна. ТӀаккха Дела нохчийн мотт ца хаьа, Ӏама ца бича хьала а вахьа, и нохчийн мотт сан хьоме хета. Дела, нохчийн мотт, литература, тӀаккха оьрсийн мотт, литература хьоьхуш хӀинца хьалха. ТӀаккха нацфак олура цунах, хьалха нацфак олура цунах вай къоман пачхьалкхан университетехь. ХӀинца нохчийн мотт, литература, оьрсийн мотт, литература олуш цхьа РВО переименовать йина, филологический факультетехь. Цига деша ваха веза аьлла со тхан нанас, тхан неноши зуда яра цигахь болх беш, цо чӀогӀа иштта и меттиг дика хир яра хьуна аьлла соьга. 2016 шо дара со школа яьккхина вели со. Со школа яьккхина ваьллачул тӀаьхьа, Макка, и нохчийн къоман пачхьалкхан университете деша хӀоьттира со, деша хӀоьттинчул тӀаьхьа. ТӀаккха цигахь иштта цхьа мероприятеш дӀахьой айса аьлла, сан коьрта Ӏалашо хӀун яра, со гайта а гайта, айса сан къа а хьегна, сайна болх меттиг лахара цхьа и. Со хьехархо хир ву, со хьан вон хьехархо хир ву аьлча, со хьехархо болх ца безара, цхьа кхин меттиг лохур ю хьуна айса аьлла. Массо а нахала юкъахь хьийзаш хуьлура со, цхьа меттиг ер яцара те, цхьа рицкъ хир дацара те бохуш. ТӀаккха Дела, нохчийн пачхьалкхан университете со деша хӀоттича, цигахь а цхьа. Цхьацца даздарш дӀахьош цигахь а сайн школехь лелийнарг дӀакхехьа волавелла со. Нахана юкъахь лела волавелча, нахана юкъахь къамел дан волавелча, маттана а шарло хьо, тӀаккха нахана юкъахь цхьа мел лела а хаьа хьуна, тӀаккха наха хӀун леладо а хаьа хьуна. ТӀаккха Дела новкъа дац, мила хӀун а дийцича аьлла. ТӀаккха тхан университетехь юха Хелхаран ансамбль хьаелира тхан цигахь, нийсархо волуш яра иза, Цакаев Ренате хери долуш цигахь коьртехь. Делахь цу юкъе гӀой со аьлла, цу юкъе гӀой со цигахь цхьа кхаа шарахь, диъ шарахь герга. Цигахь болх би ас лелаш царна. Хелхар ма дика хууш хир ду хьуна, Адам. Дика хан ю бакъдерг дийцича, хӀинца хӀума лело ас. ТӀаккха кхаа-диъ шарахь цигахь лелаелчул тӀаьхьа, Дела, хӀара хьайн могушаллина хӀуманна пайда ду-кх бохуш, совмещать олу-кх вай оьрсийн маттахь, хьайн деша воьдура, хьайн дешна ваьллачул тӀаьхьа цига а воьдура хьо. ТӀаккха гуттар а чӀогӀа, Дела, цигара ваьллачул тӀаьхьа, Дела, бераш Ӏамо а мегар дара аьлла, юха и болх а безара хьуна. Культура агӀо болу болх бац, иза а чӀогӀа цхьа чам кхеттера, хьо ма-дарра дийцича, мел чӀогӀа хаза меттиг, дика меттиг хӀара аьлла хетара хьуна. Цхьацца синмехаллаш, вай ма-хаъара, цхьацца проекташ хуьлура нохчийн мотт, литература, иштта юкъе йоьдуш, гӀиллакх-оьздангалла. Синмехаллаш юкъе ваха мегар ду аьлла, цу юкъе вахана цигахь а, цхьа кхаа-диъ шарахь герга цигахь а дакъа леци ас, юха цхьа кхаарин хьовчу вола аьлла цига вуш. Сайга хьакхайкхича, хӀан-хӀа ала хууш дацара. Хьуна хӀара далур дуй хьоьга аьлча, и дан ца ло аьлла. Эр долуш со а вацара, хьуна далур дуй хьоьга аьлча, дера далур ду, хӀун гӀала ду и дан аьлла, дӀаводар, но хӀумма дан ца хаьа. Наха деш дерг дийр ду, хӀун дийр ду. Адам, уггаре коьртаниг нохчийн маттахь дӀахьош йолчу мероприятешкахь дакъалоцуш ву хьо. Хьайн нохчийн мотт дика хуу дела. Цу метте нисло сан коьртаниг, тӀаккха кест-кестиг дӀакхайкхаш, тӀаккха массарна а оза а озина. ХӀокху вогӀу, кхуза вогӀу аьлла, кхайкха а кхойкхура со, цхьацца даздарш дӀадахьа вахахьара хьо аьлла, тӀаккха вай кӀошташкара отдел культуры эр ду-кх вай, тӀаккха цигара белла шу шайца зӀене бовлий, иштта цхьа мероприяти яра, иштта даздар дара дӀадахьа дезаш, цигахь дакъа лоцуш гӀо дахьара тхуна аьлла, цхьацца. ТӀаккха сценарий тайпа сан хуучу барамехь цхьацца Ӏитта а лой, хӀума дора ас цигахь, делахь кхин дӀогара хӀумаш ца леладахьа. ТӀаккха цкъа журналистике хьо кхочур вуй аьлча, и къаьсттина радио эфире кхочур вуй хьо, радио дӀахьош, тӀаккха мэрил эфираш дӀахьош. ХӀинца дуьххьара и тӀом дӀа а баьлла, цӀа даьхкинчу хенахь, школе дера ца веача нагахь цхьа радиоприёмник хуьлура вай чохь даиман летта лаьтташ. ЛадугӀу цу чохь даиман къамел деш Алан Гапаев хуьлура. Цуьнга ладоьгӀуш иштта къамел деш, Ӏалелай, ма-тта-м, шера ву хӀара болх бан, боккха болх бу, Ӏалелай бохуш хьара со. Ну, Делахь, соьга цкъа, ас боху дара, со дӀа чекхвала гӀертара со, массо а метте цига кхочур вара те, кхуза кхочур вара те бохуша. ТӀаккха юьртара хьала газельца, маршруткаца хьалаелара со. Кхуза балха хьавогӀура со, Ӏалхан-гӀалахь вехаш ву со, Ӏалхан-гӀалара машина диъ хьай, газельца хьавогӀуш вара со. Со хьалха хенахь ву ас газель чу хьавогӀуш хенахьа. Цхьа анонс тайпа хӀума ду кхайкхош ду аса вай радио Грозный чохь. Иштта къийсадаларш ду, кастинг ю вай дӀайолош, нохчийн мотт, литература хууш волу, нохчийн мотт дика бийца хууш волу, белло веза тхуна. Иштта ду, тӀаккха шен кастинге хьалхара март дара бохуш ву со и гергарчу хьесапа. Хьалхара март дарий, хӀокху хенахь хьадуьйла шиъ ма далла аьлла. ТӀаккха со цу газель чохь волуш, шиъ а долу дала, цхьа 15 минот йиснехь, хан йисна, хьалхара март ду. Хьо студент вуй? Со студент ву, пхоьалгӀачу курс чекхъяьккхина волуш герга вахана ву со. Дешна вала герга вахана ву. Делахь, хӀун гӀуллакх хьажа со аьлла, вахьа со, оцу вай дом печати, зорбан цӀа долчохьа, дӀа а ваьлча, пачхьалкх телерадиокомпания Грозный, вахьа со, Делахь, хӀун гӀуллакх хьажа со аьлла, чу гӀоттала. Чу вогӀуш хьуна, цхьа хьалаьцча болуш, мича вочу хьо, аша кастинге вогӀуш ву со, бо, хьакхайкхина ву со тахана. Чу гӀо тӀаккха, чу ван, чу ван, ши цигахьа, Макка. 40 цхьа, я 30 вара те гергарчу хьесапехь, нах бу-кх цу чохь шорта баьхкина со санна. Дакъа лаца. Дакъа лаца баьхкина. Я, АллахӀ Дела, хӀокху къаьхьа диъ ма ду, хӀокхарах чекх а ваьлла. Кхуза ас болх бер бу боху, бакъ а ма дац, делахь а аьлла. Мелла а дог долуш ву со, дӀавахча дара те, нахана хьан йоӀарчу лиънцарш. Баккхийнаш бу цигахь, кегийнаш бу цигахь, хӀорш маттана говза а хир бу, къаьхьа диъ дер ду. Делахь, валар вуй те со аьлла, со юхаверзуш ву, бух берзуш хьуна цу чохь. Ай, Загаев Руслан вара цигахь вай радио эфирш дӀахьош цигахь. Цу хенахь коьрта редактор вара цигахь вай радио. ТӀаккха цо элира, иштта хӀума мел, ассалам Ӏалам делла, иштта вовшах вистхила вевзий тхойшиъ, Руслан, тхойшиъ, иштта хӀума дуй, могуш Ӏай, иштта кастин, хӀа, мегаш тохкхахь собар де аьлла, цхьа, дика вист, хаза вист а хилла, дӀавахира Руслан. Со букъ берзаш ма волу валлахь, Адам, хьо дӀа хӀунда воду бо? Делахь бо аса, иштта хьагуш долу сурт царна кхуза. Дукха бу иштта, со валар ву аьлла ца хета суна чекх кхуза. ХӀума дац, хьайн хӀун хуьлу хьажа, хьуна хӀун хаьа, рицкъ мичахь ду ма ца хаьа цхьанна а элира. Делахь харц ма вац, хьо хьожур ву кху дийр ду да, аьлла. ТӀаккха хӀора цхьацца чу кхойкхуш, тӀаккха иштта, аьзна запись еш, тӀаккха майра эфире ца ваьккхи, дуьхьал дӀаваханчу хенахь. Иштта хӀун дуьйцур дара, муха ерира, дуьхьал эфир дӀа муха хӀорира бохуш, цхьацца хаттарш делира, иштта къамел дина сан хуучу барамехь жоп делла. Со хьан аравелча, ара ваьлла, со цӀа вахана, со цӀа вахча, Делахь, хӀинца дӀадаьллера хӀара бохуш, им дагахь дац со цига, со чекхваьлла, ца ваьлла, со ца ваьлла аьлла, цхьа 100% со вер вац аьлла, уьйрна а волуш Ӏаш ву со цигахь. Ца вахана со ца аьлла, цхьа бахьана дина-кх ас аьлла, сайн дог йоккхуш ву со. Руслан зӀене велла, Адам, иштта, хьан ван везара хьо иштта, цхьа хьалхара тур чекхваьлла, шолгӀа тур ю. Иштта, юкъера хьакъастийна, масех 10 стаг виснехь, кхин ца висна хӀинца, цигахь хьан хӀун гӀо хьовсур дара вай аьлла, хьан вола кхана 10 даьлча. Делахь, хьалхарчуьнга чекхваьлла Ӏам ца хаьа суна, аьлла, дӀавахча юха 10 стаг ву бухахь висина. Делахь, хӀинца иштта хьалха санна эфир хӀума а дойтуш бахьана ди. Хан яьлча хенахь, балха аравала везара хьо элира. Делахь, балха ара муха вер ву боху ас, хӀинца бен со дуьххьара бен со вистхилла а вац. ХӀан-хӀа, иштта аравала веза хьо, илла-билла нохчийн мотт буьйцуш волу кӀант, къаьсттина чӀогӀа оьшура тхуна, кӀант къаьсттина чӀогӀа оьшу, эфиршкахь чӀогӀа оьшура тхуна, аравала балха элира. ТӀаккха со дуьххьара цхьа шина дийнахь аравелла, хӀинца дӀа суна хьахетара со ву хӀинца сайн дагахь. Делахь, хӀинца кхара цхьа шина баттахь, кхаа баттахь, биъ баттахь стажировка еза, иштта Ӏама еза бохуш, хӀинца иштта алапа ца луш, иштта лелор ву со бохуш. Иштта хила ма хуьлу, Адам. Дог ойла йолуш Ӏаш ву со, Делахь, алапа ца луш, хьийзар-везар ву со хӀинца бохуш Ӏаш. Айна, ши-кхо ди ца делла, хьан кехаташ хьан да оформить ван везаш ву хьо элира. ДӀавихьина вале хӀара цхьа. ХӀара иштта аьтто цхьа лаа бу дуй те, хӀара иштта аьтто балара, иштта хьаэцара, иштта сех бохуш, сайх шеконехь а волуш, а? Юха цу юкъе хан ялале, хьаийци со балха хьаэцна. Вало хӀинца майралла эфираш е бо, Делахь, бо, майралла эфире мо вац, бо. Майралла эфире е аьлча, тӀаккха Делахь, шаьш Ӏамойтур ву хьо или иштта гергарчу хьесапе хьагойтур ду, хӀун дан деза, хӀун дан ца деза, тӀаккха тӀаьхьакхиор ву хьо хен йохал или. ТӀаккха вай нохчийн мотт чӀогӀа говза бийцаш, мотт дика хууш вай Устарханов Лаур хӀерцигахь болх беш. ТӀаккха Лаур иштта Адам Ӏамо веш, кхунна гайтахь болх муха бу веза, иштта хьайца эфираш яйтахь цуьнга эли. Лаур со хӀу цхьа ма дац, цхьа вой вай шун цхьаьна эфираш чу аьлла, цхьа чӀогӀа самукъане яра иза, чӀогӀа дика адам дара Лаур хаза несан. Со чу вахча, ша-ша дӀадодар къамел эфире вели, со эфире ваьлча, со къамел ша-ша Лаурс цхьа дуьйцу, ас цхьа дуьйцу, иштта къамелаш деш, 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 уж цхьана баттахь, шина баттахь ела волули. ХӀинца уже айхьа эфир чу вахана, уже паргӀат уже, со майраллачу эфире а волуш, коьртаниг иштта цхьа хьаша тӀе оьцуш, иштта хӀума гена ца ваьллера со, далахьа шина-кхаа баттахь чохь сайн 4 сахьтехь эфир яла суна, иза 4 сахьтехь эфир, майралла эфир дӀаяхьа езаш яра ас. ТӀаккха цу юкъе догӀуш маршаллин сахьт дара, тӀаккха шен цхьа сахьтехь маршаллаш дӀалуш, иштта, тӀаккха зӀене воьллачун телефон хьаэций, и эфире воккхуш, иштта къамел деш, караберзира ма дара дийцича болх, дӀогара аьлла, иштта кхераме болх ца хилира аьлла, дага а деара. Делахь а майра вала ца вахара, хӀунда аьлча майралла эфир ю, цхьа жимма гӀалат далахь, сакхт далахь а, долу дуьненна хезаш сан, Делла цхьа. Ну, сайгара цхьа дала ма далахьара, хьайна хьовзам хиларелца чӀогӀа, хьайн коьртехь болу хьаькамаш а, хьоьца балхахь болу белхан накъостий, царна цхьа тешнабехк хиларна а кхоьру хьуна, царна а сагатдо хьайна санна, тӀаккха Делахь со бахьана долуш кхарна цхьа хьовзам хилахьара, дага а догӀура хьуна. Цунах бахьана хӀоттийна. Иштта балха аравалар нисдала. Цхьа ворхӀ баттахь бира ас, бархӀ баттахь бира ас, болх бира ас. Эха ставкехь болх беш вара со цигахь. Доьшуш волуш. ХӀа, доьшуш волуш. ТӀаккха цигахь волушехь, сайн дипломный, хӀинца санна долу дипломный яра сан, иза чекхвала диплом дӀаяла езаш вара со, чекхвала везаш вара со, защита яра сан йийр. ТӀаккха цига вахча цхьа Хамидов Абдулхьамидан дипломный белхан бара ас, харжника цхьа забар дий, дӀакхоччуш, схьакхоччий, тӀаккха бож Ӏерий, иштта цхьа идарсан нисъяла. Со цига Ӏашшехь, сайн дипломный айса язъеш волуш хуьлу, со юха болх бо ас, ша дерг дан а гӀерташ, цхьа хала а хӀетта. ТӀаккха и дипломный дӀаелий сан, цига ваха а ван защитина чекхвелий со, сан Делан къинхетамца цхьа, со реза а волуш. Ас дукха хьолахь цхьа хьаоьцуш йолу тематика эр ду-кх вай иштта эфиршкахь, со дезаш долу хӀума, цхьа гӀиллакх, оьздангаллий, цхьа истори, иштта долу хӀума чӀогӀа дезара суна мелла а. ХӀунда аьлча и цхьа синмехаллаш юкъахь, кхечун юкъахь, кхечун юкъахь. Царах дерг дика хаьара суна, девзара суна, иштта муха хила деза, муха лело деза, хӀун лело ца деза, иштта. ТӀаккха Делахь иза, и агӀо хьа а лаьцна, цу тӀехь къахьоьгура ас эфирш дӀахьош хенахь, даима 4 сахьт. Валлахь, доккха йоккха хан ю-кх, 4 сахьт дан алий, хета-хетара, Делахь, дӀахьаьжна валий, хьан самукъа долуш дӀахьош хилча, боху, дӀахьаьжна валий, 4 сахьт дӀадовлура, 4 сахьт дӀадаьллачул тӀаьхьа. Со ала гӀерта гу ду, хӀинца иза сайн болх бан а беш, ткъа чекхвелий со, цхьа рицкъан белш хилла, исс баттахь, ворхӀ баттахь герга болх беш, со дӀавелий цигара, сайн лаамехь дӀавер вара со, шу новкъа ца дагӀа, со дӀавелий, дӀаваьллачул тӀаьхьа. ХӀокху некъ телерадиокомпани, вай радио гучу. Цигара зӀене бевлла со, балха вогӀур вара, балха ле хьуна. Делахь, леам ле боху ас иштта, эха ставкана ца ле боху ас иштта, эха ставкана балур бац, боху ас иштта, лахь, ерриг ставка хьалаво, иштта болх бойтуш. Делахь суна дӀайса лела яа хӀума я, харжа тоар дац суна аьхча. Шу цхьа хала доцург ду, вай накъостал дер ду хьуна аьлла. Цара со балха хьаийцира, цига дӀавоьдуш, цара хьаийцира, со хьаэцчул тӀаьхьа. ТӀаккха агӀонаш тайп-тайпана, хӀинца цигахь гӀиллакх, оьздангалла, тӀаккха илли, мукъам, тайп-тайпана хӀумаш дара. Кхуза дӀаваьлча, мел йолу агӀо бусулба динца доьзна ду, тӀаккха Делахь. Ткъа бакъдерг дийцича, аса, со доьшуш волуш, ишколехь волуш вена, хьуьжарехь цхьа кхаа-диъ шарахь, пхи шарахь дешнера ас хьуьжарехь, иштта мелла а сайна хаал Ӏилма хӀума довзура суна, делахь дӀогара хӀума ца хаахь. ТӀаккха аса мелла довзуш хӀумаш ма дара суна, да. Ну, суна цу агӀора, цу илли тӀера, мукъам тӀера, цу тӀера, например, агӀо хийца хала дара суна чӀогӀа. Юха сехьа велира со, сехьа ваьллачул тӀаьхьа, мелла бусулба динца долу хӀума довза, еша, иштта тӀекхиа хьожуш цхьацца, тайп-тайпана бусулба дин декъе гӀо, жайна доьшу, кхин доьшу, иштта тӀекхиа хьажа со. ТӀаккха майралла эфирш цигахь со вале хилла яцара цигахь иштта майралла эфирш. Адам иштта майралла эфир дӀайолийча муха хир дара вай кхузахь аьлла. Делахь вай дӀайоле дӀахьур ю-кх вай майралла эфир цигахь ян хилча, кхузахь хьур ю-кх цигахь санна. АгӀо хийцича девлла ду вай, бусулба динца долу хӀума ду кхузахь дерг. И эфирш дӀа а хьош, болх бан а волавелира со. Волавеллачул тӀаьхьа Делан къинхетамца, цхьа хьо белхан накъостий дӀакхаьччахьа, суна цхьа Дала дина долу дика, дӀакхаьчча белхан накъостий дика хуьлу соьца. Цхьа цигахь дика хуьлу, кхуза сехьа ваьлча кхузахь дика хуьлу, цхьа новкъарло еш дерг вац, хьайн болх биччанна, хьоьга цхьа а хӀума бохуш, хӀара хӀунда ца дина, хӀара хӀунда ца дина, бехк боккхуш бац, хӀунда оьшу хӀуманна тӀе накъостий бу, вонехь, диканехь хуьлуш бу, тӀаккха шолгӀа доьзал бу ала мегар ду, хӀунда аьлча ахь доьзале йоккхуш йолу хан а, балхахь йоккхуш ю ала мегар ду, дукха хьолехь, хьан Ӏуьйранна. Дукха хьолахь ю? ХӀа, кхузахь. Дин дира дӀадолу-кх вай адам. Долу. ЦӀа ма дӀадуьйш ма долу хан ца доьлху дукха хьолахь. Ца доьлху, тӀаккха кхузахь дӀайолуш, тӀаккха хьо белхан накъостий дика хилар гуттар а чӀогӀа цхьа йохк-ам болуш хаза а хета. ТӀаккха со цигахь кхузахь болх беш, иштта радио гуттехь болх беш, иштта дӀаволавелира со, дӀаволавеллачул тӀаьхьа адам цӀа хьаша тӀелаьцна аьлла. Делахь ца лаьцна боху ас, иштта хьеший тӀелаьцна бац ас, боху, делахь хьан кхайкха веза вай хьуна хьаша аьлла. Делахь сов хӀинца делахь цхьа бусалба дин урхаллера цхьа хьаьхь, цхьа молла а кхайкхина, иштта хӀума дер хир ду-кх аьлла. ХӀинца санна дара доху суна. Дуьххьал дӀайолчу эфире хьаша кхайкхина вац-кх ахь? ХӀа, вац. Дуьххьарлера хьаша, хьан веана хьуна хьаша тӀелаца, или тӀелаца, делахь иштта Ӏелам стаг хир ву-кх хӀара, марша волан, я хьан сала хьажа ву-кх Межиев да. ТӀаккха сала хьажа хьан веана Межиев. Вай республика муфти ву, я АллахӀ Дела. Бакъахь стаг ву ша, цхьа гӀиллакх долуш ву, оьзда стаг ву иза, тӀаккха цуьнца мотт кара а боху бийца сала хьажа цаьрга. ТӀаккха со вахана ву-кх бакъдерг дийцича, дуьххьарлера эфир хӀокхунна цаьрга и еш ю-кх аьлла. Бисмиллахир-рахманир-рахим, аьлла, ва вен даппал ваххай, дӀайолайо вай шу эфир аьлла. Эла дӀайола езаре, хӀинца-м лаьа ца лаьа, йола езачу хӀоттар ду аьлла. Чекхъели тхоьшна эфир чекхъяьлча, Дела гӀетамца, реза волуш, иза реза волуш, тӀаккха нах реза болуш, цхьа а ца сакхтдаьлла, я галваьлла ца аьлла, хӀара даьлла, важа аьлла ца эли. ТӀаккха цул тӀаьхьа дӀадоладелла уже цхьа Ӏеламстаг кхойкхуш, важа кхойкхуш, тӀаккха иштта цхьа культура белхало кхойкхуш, тайп-тайпана цхьа агӀонаш хьа а дуьйцуш, тӀаккха дуккха нах кхайкха волавелла со эфире. ТӀаккха Дела гӀетамца болх дӀа а болабелла, тӀаккха вай коьртехь волу Шахидов Адам хьажа ву вай директор, вай телерадиокомпани дӀакхоьхьуш. ТӀаккха оьшуш ма, тӀаккха хазна сан дика накъост ву иза, вах, дог лозуш ву иза, ма-дарра дийцича, муьлхха шен белхалочунах дог лозу цунна. ТӀаккха коьртаниг хӀун хуьлу, ахь беш белх цхьа мах хадош хилча, самукъа долу, хаза хета хьуна. Даимна цӀерхо аьлла, вистхуьлу иза, хьан вогӀуш хенахь цӀерхо аьлла. Иштта хьийна къамел деш хенахь, Дела, хьан ладугӀуш хилла со чӀогӀа бӀаьрг бузна сан, иштта хаза хета суна ахь къамел деш хенахь, иза важа аьлла олу. Иштта хьо деша мичахь дешна вац, Ӏилма долуш ма вац хьо, олу. Дела, Ӏилма долуш ма вац со боху аса, иштта нохчийн мотт хаьа суна аша. Аша беш хьехамах пайда а эций, иштта цу тӀера ране бу-кх аса олуш йолу хӀума, иштта цу тӀера ране олуш ду-кх аса. МашаАллахӀ, хаза дӀадоьдуш бу, дика дӀабоьдуш бу аьлла, цо юкъа хан яли юха. 2013-гӀа шо, 7-гӀа май бара хӀинца, хӀу тосур бетах, ма 7-гӀа май Ӏарасехь радио де дара вайн. Цу ден лерина, тӀаккха вай республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзан-Хьаьжас за трудовое отличие эр ду-кх вай, тӀаккха ша юкъа вахийтина хьо, коьрта дика, тоьлла белхало, радио белхало хьало аьлча, хьо аьлла, тӀаккха вай совгӀат долуш ду хьуна аьлла, со хьабеана цхьа бутт а баьлла, цхьа бутт баьлла, ши бутт баьлла, цу юкъа хан яле, цхьа Дела, нах пхи шарахь, кхаа шарахь болх беш болу нахана юкъара хьо хьакъастийча цхьа Дела. Нийса дуй те аьлла дагадогӀу тӀаккха. Шен бӀаьрг бузна, шен дика хетта, шен болх дика беш волу стагана мах хадийча новкъа догӀу, шен хаза хеташ шена аьлла, цо иштта цхьа совгӀат луш цу юкъа вахийти со. Адам, гой хьуна, тахана аса кхайкхина волу хьаша мел шен меттехь ву, мел дика къамел деш ву иза. Радиожурналист вуй гуш ду, цундела суна чӀогӀа лиънера хьо кху программе кхайкха. Кхин цхьа хӀума ду суна билгалдаккха лууш, дӀадахана долу шо а дара дӀакхайкхийна мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзан нохчийн меттан шо ду аьлла. Цуьнца доьзна вайн махкахь дуккха а мероприятеш дӀаяхьира и нохчийн мотт баржорна, кхиорна тӀехьажийна. Вай тешна ду-кх нохчийн маттан, нохчийн халкъан чӀогӀа беркате деана шо дара-кх иза. Оцу хьокъехь тахана вай къоначаьрга хӀун эр дара ахь, Адам? И нохчийн мотт кхиорехь, баржорехь хӀун дан деза вай хораммо, тахана къаьсттина кегийрхошка иза вовшийн бийцийта? Делахь, Макка, тахана ойла йичи, тахана санна нохчийн мотт бийца, Ӏамо аьттонаш болуш зама хилла юй те аьлла, къена а вац со, делахь а суна дагадогӀуш, со сан жималлера дуьйна дахьа, тахана санна нохчийн мотт бийца, Ӏамо аьттонаш болуш хан хилла хилийта те аьлла, оццул аьттонаш бу вайн. ТӀаккха вайна хаьа, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн мотт Ӏамош волу стаг мел мах хадабо а хаьа вайна лакхара Ӏедалера дуьйна дахьа. ТӀаккха цхьацца нохчийн мотт хьоьхуш, хьехархо ву аьлча, цунна цхьа совгӀатан, тӀаккха ахча даларца а, алапа хьаладаккхарца а, цхьа болх бан дог даийта, нохчийн мотт Ӏамабан дог даийта. ТӀаккха нохчийн мотт буьйцуш ву аьлча, цхьанна меттехь нохчийн мотт буьйцуш волу стага балха меттиг йоцуш вуьсуш ву аьлла мегар дац, хӀунда аьлча массо а агӀо оьшуш хьаоьцуш ву, массо а метте балха хьаоьцуш ву иза. ТӀаккха тахана нохчийн меттан де а ду вайн билгалдаьккхина шен указца, тӀаккха шадолу хӀума ахь бийцича хьана, ахь Ӏамийча хьана, массо а аьттонаш бу хьуна, делахь а хьагуш долу суртица цхьа мелла а мало хета хьуна нохчийн мотт. Мелла а гӀийла буьйцуш санна хета хьуна, массо а чӀагӀо бийца, бийца бохуш, телевиденешкахь, радиошкахь, массо а агӀор дӀабеш кхайкхамаш бу. ХӀетте а, делахь а вай мотт дӀабалахь а, вай мотт ца бийцахь а, оцу маттаца доьзна ма дуй, Макка, вай къоман культура, вай къоман гӀиллакх ду, оьздангалла ду. Тахана мотт буьйцуш волу стага ша тайпа стаг хуьлу. ХӀунда аьлча и цхьа нохчийн мотт хууш волу стага, хьо цуьнца къамел дан волавелча, гӀиллакх долуш иза хуьлу, Макка, цхьа шен мотт безаш волу стаг ву, оьзда иза хуьлу. ТӀаккха нахаца дӀалело, гергарло лело хууш а хуьлу, лела хууш стаг хуьлу, оьзда стаг хуьлу иза. Ткъа тахана суна оьшу те и мотт аьлча, хӀоранна оьшу мотт. Вай мотт ца бийцарх а, ца Ӏаморх а, цхьанне дена хила зен дар, вайна беш эшам бу вай иза. Тахана дӀабала кхераме бу, дӀабала кхераме бу бохуш, хӀокху хенахь кхаччалц дуьйцуш, дуьйцуш, дуьйцуш Ӏаш ду. ДӀабер бу нагахь санна вай иштта битахь, дӀатесна битахь мотт. Къаьсттина тахана Ӏедалера дуьйна дӀа и мотт бийца бохуш кхайкхамаш беш хилча, хьала а вахьа тахана вай Ӏамош ца хилча и мотт. Тахана хьо гӀала гӀолла вогӀуш буьйцуш а тахана. Кхунна 4-5 шо кхаьчна бер ву, цхьана оьрсийн мотт буьйцуш хилча, мел эшам, мел цхьа лазаме хета кхунна, делахь. ХӀун ду те и дан, ма чӀогӀа мича кхача гӀерташ те вай дан? ХӀинца со хенахь сан нийсархошна юкъахь, сол тӀаьхьа бохучарна юкъахь мелла а дисна и нохчийн мотт буьйцуш. Ну, хьала мел кхиъча чкъор а уже гуш ду кхунна, къаьсттина цхьа нохчийн мотт мелла а гена долуш санна хета кхунна. ТӀаккха и нохчийн мотт вай ца бийцахь, ца Ӏамабахь, вай декъаза хир ду аьлла хета суна. Тахана Оццул хаза, беркате мотт бу иза, Макка, тахана. Цхьа вай цӀех, цхьа чӀогӀа цхьа юьртахь цхьа гӀараваьлла цхьа хилла бора, цхьа маслаӀат беш, цхьа воккха стаг хилла бора чӀогӀа. Стен дуьйцуш ду мотт, муха мотт бу хьуна аьлча, маслаӀате мотт бу и, беркате мотт бу и. Цхьа чӀогӀа маслаӀат беш, цхьа воккха стаг хилла, массара цӀех хан вуй вовшах хилла иза чӀогӀа, муьлхха а чӀир а, дов а дӀадерзош хилла цо. Деллахь, цхьа масийтта шерашкахь, Макка, дӀадерзаза дов хилла, дӀадерзаш ца хилла, дуьгуш ца хилла, и чӀир хилла царна тӀехь, иштта къинтӀера довлахьара тхо аьлча, я нах бахча, я тӀебуьтуш а ца хилла цара, уьш цхьанна агӀор дерза дигуш ца хилла, и тӀаккха нах болчиг бахана уьш. И дов дӀадерзош волу стаг волчиг бахана уьш. Деллахь, иштта дов дӀадерза туьгуш дац тхан, иштта накъостал оьшура тхуна, тхуна юкъе маслаӀат дан аьтто хир бацара, хьан иштта чӀир яра тхуна тӀехь, иштта маслаӀат дахьара аьлла. Дика ду, ша далучу агӀор накъостал дер ду, ша вогӀур ву шу царна шун маслаӀат дан аьлла, воккха стага улле хӀоьттина вахана иза, нехан кетӀе вахана иза. Шу пурбанца Ӏаш кетӀе ваьлча, цу кетӀехь рагӀехь масех стаг хилла, воккха нийсархо хилла, дӀавахана волу воккха стаг санна, иштта жима нах, кегий нах хилла. Дела аьлла, керта а ваьлла иштта. Со сан некъ бахьаш веанера. Иштта, хӀокху карах иштта чӀир ярий хаьа вайна. Дела дуьйш къинтӀера довлахьара шу тхуна аьлла, иштта. Шен къамел дан волавелла воккха стаг. Къамел дан волавелча, бухахь Ӏаш болчара юьхь тӀе туйнаш тоьхна стагана дӀа а даьхьна. Юьхь тӀе туйнаш тоьхча, хӀумма ала а ца олуш, гӀийла юьхь тӀе пӀелгахь хилла туй дӀа а даьккхина. Тахана шу йиш ю, тахана суна юьхь тӀе туйнаш детта. Тахана шуна хьалха хӀара юьхь тӀе куьг хьокхуш дӀадаккхий бен вац со шуна хьалха аьлла цо. Оццул бехкала ву со шуна хьалха аьлла. И аьлча, дагах кхетта, и чӀир дан йита а йитча, дов дӀадирзира бо, маслаӀат хилира бо царна юкъе. Оцу кепара беркате мотт бу, и маслаӀате мотт бу иза, нагахь санна ахьа бийца ма-беззара бийца а буьйцуш, лело ма-деззара нахаца гергарло а лелош, хьо хьайн къомах дог лозуш, хьайн пачхьалкхах дог лозуш хьо хилахь, шеко йоцуш, беркате мотт бу иза. Тахана Дала муьлххачу къоман шен-шен мотт белла, тӀаккха вайна цхьа Делан къинхетамца вайна нохчийн мотт белла вайна. Нохчийн мотт бусалба дин лело чӀогӀа хаза беркате мотт бу иза, бусалба динан доӀа дан, доӀа Деле деха, хьасталуш чӀогӀа кӀеда цхьа Ӏанар хаза беркате мотт бу иза. ТӀаккха тахана и санна болу мотт вай ца Ӏамош, вай ца буьйцуш диссахь, ледара хьал хир ду аьлла хета суна. Тахана вай тӀекхуьуш долчу угӀуро кегийчу наха массара хӀун до цу маттах олу цхьаболчу наха, хӀун до цунах дӀабала, оьрсийн мотт ма бу дукхахьолахь лелош. Тахана ахьа ингалс мотт бийцича а тамаш беш стаг вац, ахьа оьрсийн мотт бийцича а тамаш беш стаг вац. Муьлхха мотт хаар дика ду, делахь а уггар хьалха чуьра хьабохуш болу хьан ненан мотт хаа безаш бу аьлла хета суна хӀора стагана, хӀора доьзалехь. Вай ца боху цхьа кӀоргера, шен бакъонаш массо а хууш хилча а, дика дара и дан, делахь а бийца мукъана бийца, хууш кепара. Бийца, дӀатесина бита а ца буьтуш мотт, а бийцича а Делан къинхетам бу кхин тахана. Адам, нийса билгалдаьккхира, уггаре коьртаниг нохчийн къам хилар билгало ю-кх и мотт, вевзаш волчу яздархочо билгал ма-даккхара, вай цӀера даьхкича 13 шарахь ма лаьттина хӀара мохк шен хьаннашца, шен хишца, шен исбаьхьа Ӏаламца. Делахь кхузахь буьйцуш нохчийн мотт ца хилла-кх. ТӀаккха нохчийн мохк хилла ю кхунах. Уггаре коьртаниг кхузахь буьйцуш нохчийн мотт хила беза, дехаш дерг нохчийн къам хила деза. ТӀаккха буьззина нохчийн мохк хуьлу-кх хӀокхунах. Адам, нохчийн яздархойн муьлха говзарш ю ахь юха-юха а йоьшуш, книгийн терхи тӀехь хьан куьг тӀе кхоччуш лаьтташ? Дукха олахьа хӀинца. ХӀинца Мамакаев Мухьаммадан «Обарг Зелам» хаар, иза хазахетара суна иштта бийца йоьшуш кест-кеста. «Обарг Зелам», массарна вевзаш ву иза, я турпалхо ву иза, Дала декъала войла. Цунах лаьцна вуьйцуш, Мамакаев Мухьаммада хазна санна дика а яздина, и жайна хаза яздина ду чӀогӀа. Цхьа къоман турпалхой ша тайпа хӀинца, оьрсийн маттахь аьлча, ша тайпа Робин Гуд хилла-кх аьлча дайна, цуьнца цхьаьна дустар-кх ас иза. Оццул ши къомах дог лозуш, беркате стаг хилла иза, Дала декъала войла, тӀаккха цуьнан роман Мамакаев Мухьаммадан йоьшуш хазахета суна. Дукхахьолахь хӀинца тӀаьхьарчу хенахь бакъдерг дийцича, цхьа бусалба дин агӀо йолу хӀуманаш еша волавелла со, къаьсттина цхьа жимма хӀума хаа деза-кх ахь болх цу агӀохь, агӀо цу агӀо хилча, мелла а нохчийн мотт, литература хаар дика ду, делахь бусалба динца долу хӀума а хаа деза-кх хьуна аьлла. ТӀаккха Муса Ахмадовн дийцарш доьшуш а хазахета суна. ХӀинца дукхахьолахь, Маккас, бакъдерг дийцича, сан доцу дийцарш дац цхьа. Чулаца сий долуш, доцу а долуш, иштта сан дийцарна тӀе тидам боцуш а хазахета суна. ХӀинца Бексултанов Муса я Ахмадов Муса, тӀаккха дуккха а бу уьш багарбан волавелча. ТӀаккха хӀинца ас сайн дипломна хьаха дира-кх ас защита еш хенахь, Хамидов Абдулхьамид, Божа Ӏела, тӀаккха дӀакхочуш, схьакхочуш, ша тайпа цхьа забаре дара цунах, шу чӀогӀа самукъадолура сан доьшуш делахь. Къаьсттина даима цхьа трагический хӀумаш дешна а девр ма дац вайна, нагахь забаре ла ца доьгӀча аьлла. Адам, Кхин а ши ма Акуев дийцарш догӀу чӀогӀа хаза. Нуноев Сад-Хьамзат догӀу чӀогӀа хаза дийцарш. Еш пайда догӀу. Нуноев Сад-Хьамзат вай вацахь йиш яцара. Иза вай къоман историк, яздархо. ХӀора стеган дахарехь цхьацца лаамаш хуьлу-кх адам. Хьан дахарехь уггаре боккха лаам муьлха ду? Делахь ма-кх, сан дахарехь уггаре боккха болу лаам адаман пайдехь хилар. Хьайх цхьа пайда хьаболуш хилар, нахана пайда хир баритехь. Цхьа де олуш ду-кх вай дайша, Делахь ма аьрда техкина ага хилла оцу стага аьлла. Дукха олуш. ХӀума хьайна ца алийта, Делахь. Цхьа жимма хилла, цхьа нахана цхьа пайдехь волу стаг дика хир дара-кх нагахь санна, нахана цхьа пайда хьоьх болуш балахьара, нахана хьо карош балахьара, вонехь, диканехь карош хилча, цхьа хьайх тахана хьоьга, Делахь, адам иштта накъостал оьшура суна аьлла. Хьайга зӀене вахар, цхьа хӀума аьлча хаза хета-кх хьуна, Делахь, хьажахь, соьх цхьа пайда а баьлла, сох цхьа бӀаьрг бузина, накъостал оьшу ечу хьо телефон. ХӀа, шен, цхьа, шен бӀаьрг бузина, и цхьа хӀуманна гӀо дер дацара аьлла хеташ делахь, тухур яцара делахь, цхьа адаман пайдехь хилча, муьлххачу бусалба стагана дика ду аьлла хета суна, муьлххачу стагана. Ша йоккхуш йолу дуьнен чохь йоккха хан яц, вай йоккхуш ерг цхьа. Тахана вай ши къамел деш Ӏаш, кхана сингаттам баьлла аьлла цхьа. Шийла кхаъ кхочуш зама ю хӀара, ахье хьалхе адам деш, делахь дуьнен чохь йоккхуш йолу хан зама цхьа. Вовшийн деза а дезаш цхьа, вовшийн къинхетаме а хилаш, вовшийн дашар деш цхьа. Бусалба нахана, нохчийн къомана цхьа пайдехь волуш хан яккхар, иза чӀогӀа лаам бара-кх сан, Дала мукъ лахь. Адам, нийса билгалдаьккхира-кх ахь, хӀинца хьоьга ладоьгӀуш Ӏаш со, баккъала мел хаза хуьлу-кх ша хуучо буьйцуш нохчийн мотт. ХӀинца къона ву хьо, похӀме ву хьо. Шадерг ма дац, Адам, кху дахарехь хьуна цхьа рицкъ дахьаш хила дезаш, цхьа чӀогӀа цхьа хьуна пайда хила безаш, дуьненан хӀума дахьаш хила дезаш. ХӀинца син мехаллаш ма ю, уггаре а коьртаниг, вай хӀоранна а дахарехь цхьа йоккха меттиг дӀалоцуш ю-кх уьш. Суна къаьсттина, Адам, дукха баркалла ала лаьа хьан дена а, нанна а, церан нийсархошна, вайн хьоме, лараме дайшна, наношна, къоначарна. ХӀинца шу нохчийн къоман интеллигенцин векалш ма ду шу, къона делахь а. Вай тахана муьлхха а сфера хьаэцча хӀинца, мел доккха хӀума ду шу дай-наноша динарг. ХӀинца шу кхиийна-кх цара, шуьга дешийтина цара. ДӀаяханчу программехь дакъалоцуш вара къона похӀме, режиссёр, актёр Уцамиев Шамхан. ХӀинца иштта хӀора сфера вай схьаэцча а, хуьлу иза экономика, литература, искусство, журналистика. Шу къонаш ду-кх цигахь, похӀме ду, хьекъале ду, уггаре коьртаниг къинхьегаме ду, Адам. Дала декъал дойла шу шайн корматаллин денца. Суна массо а радио белхалой шайн корматаллин денца декъал бан лаьа. Адам, хьажахь, мел доккха хӀума ду иза. ХӀинца оха тхан болх суьрташ санна хаза боху, хӀинца тобо оха иза. ХӀинца шу корматаллехь и дан йиш ма яц, шайн оза санна нахе шайга ладогӀийта дезаш ду шу. ТӀаккха мел башха хаза темаш ю аша йийца езаш ерш. Уггаре коьртаниг хӀинца и некъ, телеканал, шу радио, цигахь дин агӀо юьйцуш, мел доккха хӀума ду, и ма Делан ниӀмат ду иза, хӀинца хьан ладогӀа йиш хилар, мел пайдехь темаш хуьлу аша юьйцуш а, шун хьеший аша кхайкхош болу. Дала дуккха а даха дойла шу, шайн корматаллехь кхиамаш хуьлийла шу, Адам. Баркалла хьуна программе хьо кхайкхаш дакъалаца варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дела реза массарна хуьлда, Макка, Дела реза шуна хуьлда кхайкхарна, тхан передача дакъалацадалла. Макка, кхин цхьа хӀума дара сан тӀаьхьара вайша къамел дерзош хенахь, вай къоначаьрга эр дара, Аскабичаьрга, агӀо хьалоцуш хенахь, муьлхха корматалла, Дала хьуна цхьа бахьана санна хьуна елла ю иза, ахь деш долу хӀума дика дичахьана, Дала хьо рицкъ доцуш вуьтур вац, тӀаккха Дала шен диканах ма дохийла вай. Амин. Дала мукъалахь. Нохчийн къоман дахарехь шадерг дика хир ду-кх, Адам. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дела реза хила, тӀаккха сайн белхан накъостий, массо а декъал бан лаьа суна, тӀаккха радио денца, Дала даимна хаза кхаанца догӀийла шу догӀуш долу де, тӀаккха беркате радио ладогӀархой хуьлийла шу, тӀаккха аш бечу белхан лакхара мах хадош, даимна, тӀаккха тӀехӀоьттина куьйгалла а хуьлийла, тӀаккха ладогӀархой хуьлийла радио. Дала аьтто бойла, Дала хаза кхаанца догӀийла хӀора догӀу де. Дела реза хила. Баркалла, Адам, программехь дакъалацарна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программа елхана чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха дагадаийта, тахана вай къамелехь дакъалоцуш вара къона похӀме, радиожурналист, къона велахь, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Арипханов Адам. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.